Mama wakwaba aha eye GCN page so midin de adwoa searchim ene ne dey kan ya wo de ehwe me a mesrew na wa subscribe to my channel we are now don sa emia bell ne so wo benya notification ene sa ne news e de betun bia wo benya bi atie anase wo benya bi ahwe wo GCN page ha nipa ya okase wo friend boyo na boyo eyo bi a oben eye his excellency na Addo danko Akufo Addo yie papapa eba no security ho sensem a odi makotin yie papapa ewo his excellency na Addo danko Akufo Addo ne side na boyo e na okase e na okyerese insu ta ponkyerene a ojewo Kelvin Taylor maba eye dade na ehaw e dade pa na woje Ghana hanom parties e wa hanom a eso eye NPP e na NDC ena sisi youth no omo ache omumu ena ebi mu NDC ena ebi mu nso NPP na NDC fo ne de atem didi omu didi no enya asem keto akra NPP fo ne nso endi atem omo no omo ba bonte na omo be kasa omo the facts ena eba asem no de omo ehu ena no kware ewom ena omo de eba na NDC fo ne de omo ntisa atem didi obetimi edi watema na wankasa obeye sorry na boyo ena okase ena okyerese sisi no Kelvin Taylor NPP for omo abrew enti ni say o papa yare e wo Ghana e na won so wo US enti ni say wo ye bemba a wo cry memma di miuni na do omo nentem ni bia Bragana na be hwe papa na nka wankasa wo bete wo piga wo bete say yes no ko hoi eyeje chese de bia wo betena eye wo ufa cameras wo so e wo social media nani atem didi e ko twi ba brema na Addo ne so a na Addo nda waye sei e kina waye sei Kelvin Taylor NPP for so mo ntia se sa woni na Addo mo wo battle bi e wo spiritual brana beka na chese yentia se na de ekoso de yentia se enti boyo a obe his excellency na Addo danko Akufo Addo no de sa won ni aba ama Kelvin Taylor say Kelvin sa wo ye bemma na se memma din kukuru amienu a eda won ntemi wo bi a come to Ghana sa wo be hwe papa na oyare no anka wanka se be fon na yentie ensem a boyo ede etudwa udi ho betutu oti kokoso what to credit bundle ama nkola omukra sebi ya investigation kire nkola de omudidi mpeyifo no nyina atem no omu ya abochi nkola ya wo omu abonten ansa na omu maame no ko ware so atase because nipa bia uwa papa uwa mame uwa busuafo te se send ye ti we a nka wo ka asem bia tie papa penyini anase ohene kase bia eye nume ultimi nda no mu fi se ye ni ano a ye betima didi NDC fo na atem ye ni ano ye wa ano ba ye tete ye busua no ye family no ya amfasa antete nti omungusu ndidi atem but I can assure them they should keep on omun jai omun didi otunfo atem Ghana mensa hotable penyim bia Kelvin Taylor onu na edisa editi atem no ba Ghana but ye bompa ama no wonche ewiase hwe wonche ewiase no onya se obenya green head niti obehu se nyankopon ma obi tumi a enye onu ne pe nyo onu ne pe so ye bema sa America ombra ne papa o mo se ne papa yare da ombra Ghana ombra tra ne papa wa ye bema ye adenu Kelvin Taylor I dare you say we ye bema Obani bema na awu say we bema fa plane bra Ghana nka obehu say wa wie no nsa won kra ebeye kito ama uye dede uye obama wa 11 man baby born child wa 11 man baby born child mama direct because boyo didn't catch him kakra na metiefo bebre so na ha me na me no na my imagine say Captain Smart asem no honorable and come in Kemi because they are Captain Smart they be Ghana for bia no etoji omo
Me patroti ase because obi o tumi ne maame se e ka bom e kika meti bom e jin krofo yire aman krofo be pacho say leave my wife alone, I beg you. No ba no waware na wo hwe nyame anim e jin ama papa ne de awerho ni stroke ediwu na uwie ya honorable we jai sa oba na wo dada no wo ji ni free ni kunu nsem no wa dada no uwie ya wase ye ja no akọware oba foforo eme na woman no yes wo ko say Brussels try he na wo Italy, Belgium. Yes, so ko get to baby a on nam ho basa. Now, honorable, this was the reason why I decided to block Captain Smart out. Then you have Oba Besia, Oba, to support such a man. Not only say Omodio Musika sending no, somebody build the Captain Smart up. And ma Bejina TV so radio so every attempt at the support to Captain Smart. Or DBB say Eddie Obiba. Wo gay ya wo support to Captain Smarty. Now wo say when boy be twempuna kakra be honorable. Enti ase anya adwuma. Enu ntino ne na jai. Endua wo bro ye, endua wo bro boy no. Enya sama wari o. Mo se mo try bi akwa, ma try makwa. Na bi aboy no so hwe wie ye na nko yie ma no ne waja no. Otumi tena hokte ebi wuro ye ho etu ye to form edi brunua. Na uwia what could defend the Bama or no the sa edi wononko ba? What could defend no? All in the name of politics. Honorable, this is my question to you. Yes, some national security for we. Mimi page you see the money say mobile a fire for fire. Yes, boyo, one of one crop for any honorable no more pressing for. Marco said Captain Smart up. I'm a nature video or the day. No crab there was a video no more. Did you guys try to set him up? And why would you try to set him up? Hobson, you first and then Boyo second. Video on him. Oh, watch a video on him. And ya could see now you know, me the best and do. Or say, now to me said you're and throw. Me the meaning some more no security aspect no. Move video now as a move ya move say and throw no. Or say, or bet now on O did the Akufo attempt ye no and o bob gospel saya and winning 1950. What 1950 ye no and was say e ya mo national security for mo amotiti to we na minimum din komo yi. Ma setting up e di sika e bribe no. Nanso ono o ye strong in sika no wanje na ade ba akwa me pesa meka ne Captain Smart ye. Commander Sugar Factory kura nyo papa di akra no twa hotroji whiskey di. It may be drum say and you be tempted with scan ya and wo one disca. We have so many honorable